Cuando sea mayor, me gustaría ser futbolista del Real Madrid y jugar delantero derecho. De mayor me encantaría vivir en un piso con mi novia y viajar a donde ella quisiera. De mayor me gustaría tener 2 hijos que se llamaran José Manuel y Andrea. Quiero tener salud, quiero poder ir a muchos sitios, tener una casa grande con piscina para que vengan mis amigos y amigas para comer y para dormir. Deseo que mi familia no tenga problemas en su vida y siempre estén bien. Quiero de mayor divertirme mucho con mis amigos y familia. De mayor me gustaría tener una casa en mi pueblo, con jardín y con huerto y con muchos animales. Me gustaría ayudar a mi padre en el huerto. De mayor también me gustaría ser artista dibujando personajes y me gustaría aprender más manualidades. Cuando yo sea mayor, me gustaría viajar a Rumanía, viajar en un avión y que me lleve muy lejos de España. Deseo seguir andando en los zancos. Cuando sea mayor, deseo también ser feliz. Cuando sea mayor, me gustaría trabajar para cuidar a los chicos y chicas pequeños. También me gustaría cuidar de mi familia. Deseo poder visitar el colegio. Cuando sea mayor, me gustaría tener amigos fuera del colegio con los que salir los fines de semana y en las fiestas. Cuando sea mayor me encantaría tener trabajo, un coche e irme de fiesta por los pueblos. Deseo casarme con Andrea García en París, que es la ciudad del amor, y tener salud los dos para toda la vida. Me gustaría que me tocara la lotería para comprarme un piso con Andrea. Deseo aprender mucho en el colegio para poder trabajar en algún sitio sin problema.
Cuando sea mayor, me gustaría tener cariño de mi novia, ser feliz y estar tranquilo desde que mi familia y yo tengamos salud. También me gustaría tener amigos y amigas y compañeros. Cuando sea mayor, me gustaría seguir yendo a esquiar. De mayor quiero comprarme una moto de batería para poder ir a otros pueblos de fiestas. También quiero salir con mis amigos y mis familias. Deseo tener una novia guapa. Cuando sea mayor quiero tener un trabajo fijo. Deseo tener muchos diplomas de cursos, saber muchos idiomas y saber muchas cosas que sean importantes como leer y trabajar con el ordenador. Y además me gustaría vivir feliz y tranquila con mi novio. Deseo ser madre y tener muchas buenas amigas. Deseo ser súper feliz para toda la vida.